Ai, pacak ni dilas aku ni kele ijab kabul. Nak beguru kudai ngan wak pekak ni. Ade ni di jeme ini, eh. Assalamualaikum. Wak. Wak. Mane suak ni? Panggil. Nenek nimbang. Ape di belakang ni? Belakang kudai. Nah, itu wak pekak. Ade jemenye ni. Panang sendal ni. Pekak tegegalang. Aduh. Aduh, siapa ini? Siapa ini? Siapa ini? Woi, iya, iya. Oi, kaban ai. Gedor-gedor wak, coba. Tekejir jantung wak ni, laju copot kalau kaban ni. Lah wak tu, aku manggil jak tadi. Nede dengar lah 10 kali lebih. Sa aku ni nak belajar ijab kabul. Nede lame lagi aku nak bebini. Itulah aku ngari wak pekak ni. Oh ya, wela, wela, kita melolo itu. Ayo. Ayo, ayo. Wak, sa aku ni besajo ngan tubuh. Aku ni nak belajar ijab kabul. Oh, lah lamo mamang kabul ada ke sini. Bukan mang kabul, nak belajar ijab kabul, nak nikah. Ya, katek aku amun kabul itu, kabul-kabul lalu itu tu. Nah, ada macet ini. Ini nak ijab kabul ya. Kabal. Ijab kabul, wak, nyengol ini nah. Nah, ijab kabul. Oi, kaban ni nak habisi doso ngai wak, au. La ilaha illallah, mane ngomong ngan jeme pekak ni, oi, pening pala. Nak ijab kabul, wak, nak nikah. Ya, nak kabur ngan sapo sekaban ni? La ilaha illallah, mane ini, oi, ngomong ngan wak pekak ni payah nian. Nak ijab kabul, wak, nak nikah ini. Oh, nak belajar kuntau? Nah, dem, ni dunia nyambung. Kere, kere, wak. Aku praktekkan bae. Wak ni, ni dunia nyambung, cak, ya. Ini nah. Nah. Oh, kaban ni nak nikah ceritonyo, au. Jak tadi saku wak, la ilaha illallah, wak ini. Ngomong jadi tadi. Wak ni pacak amun ngajari masalah itu. Kaban ni ijab kabul. Au, ijab kabul. Nah, sini tangan kaban. Wak ni. Nah, wak. Jadi, mas kawin kaban pedio kiro-kiro? Mas batangan 30 karat. Ha, lalu ini. Nah. Amun wak dulu nih. Nah. Saya terima nikahnya si Anu bin si Anu dengan mas kawin 7 ton sapi dibayar tunai. Oh, itu wae jadi nih. Amun wak dulu. Ah, itu wak dulu. Au. Tunjuk kudai mak kini. Ya, kalau mak kini ya, yang kaban tadi mas tujuh batang, au. Au. Coba kaban kudai. Coba. Saya terima nikahnya dengan mas, kalau mano wak ni dah tu? Nah, lalu itu ah, betul itu. Ya Allah, ni ada dua ini, oi. Lemak aku betanye ngan wak itu be. Hah? Wak be betanye ngan wak ini. Sapo, sapo? Nyambung. Sapo? Sapo? Wak, wak, wak. Oi, sapo ni? Aku wak, Ejak. Ejak mano? Ejak di lorong ni lah. Aku ni, Suman, Suman. Aku ni nak musik pada wak pekak. Yalah, tuntun. Sekalian aku nak betanyo, wak. Ngapo? Lagi kudai, wak. Kita duduk kudai sini. Mano wak pekak mano? Aduh. Wak pekak kaban ni sapo? Cucu wak pekak, bukan? Bukan, aku nak betanyo ngan wak pekak. Wak pekak ni nyambung, ni nah. Wak pekak ni nah. Oi, wak buto. Oi. Nah. Pedio kabar ni? Ah, lah lamo kita ni dak betemu. Au. Dia lo kak wak pekak ni. Ai, nunjuki cucung ni, ujo nak belajar ijab kabul tadi. Oh, ngapo ada tamu, au? Oh, ya, ada tamu. Ya, au. Dia mau pulo, kaban nak nunjuki jemo, kaban dia lagi enam kali rubuh dulu. Dengan cung belajar ngan wak pekak, setu enam kali rubuh nikah dulu. Mun bukan aku ni, dah kudai, dah bebini tu. Oh, di mano pisang ku rubuh? No, ai masih pekak tu lah. Ini mau kaban rubuh nikah dulu. No, no. Lu, jangan-jangan pisang rubuh. Nyo pisang nyo buah lebat setu. Oi, ya Allah, ni dengan berubah telingo. Oi, tu bebat ngan dio jemo. Oi, bebat aku ado. Nak minjam bebat, au. Kaban ni ado nyambung sejemo ni nak belajar ijab kabul. Kaban ni ado tahu nama rubuh sekaban ni. Jadi nyo nebang tadi kabul rau dia rubuh. Ah, dan cung belajar ngan aku be kaban ni, cung. Nak ke mano? Aduh, sini ah. Woi, telingo dibuat apo? Sini, cung, ado salah ni, sejemo pekak tu. Katik gunonyo. Ayo, ayo. Mulut kito rojo. Ayo. Ah, sini aku tunjuki. Siapo tadi? Ini bini kaban namonyo? Namonyo ini Reni. Oh, Reni. Reni apo namo panjang? Reni Anggraini Selambari Subroto. Reni Subroto. Nah, kalau dipanjangkan kita buat ini be. Reni Subroto. Nah, itu be, yo. Aduh, aduh, bae, Wak, ni. Jadi pulo. Nah, daripada tunjuk wak pekak ni. Reni, ini namo kaban siapo? Namaku Eja. Eja bin Toyib. Au. Leni Subroto. Anak kandungku. Au. Aku nikahkan padamu dengan mas kawin kebau besak pukal putih, ramping olok gitar Spanyol dengan mas kawin 2 perak emas tunai. Saya terima nikahnya, mas kawin tersebut tunai. Nah. What? Ai, mano? Amun mas kawin be seperangkat bawang putih, nedo ke nyadi. Woi, Nduk, ai, bukan bawang putih, Jenaul. Kebau pukal putih. Nah, bawang putih, oi, kamu, oi. Dem, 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 melah kito tinggalkan, Cung. Mesot magak jemo pekan ni, au, pala. Jadi aku mulai ni. Nah, ke mano kamu? Dem, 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 dem. Jauh, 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 jauh. Nah. Balik kita, balik kita. Jadi nyambung, cek. Kak, kak itu. Kak lamo. Kak lamo. Itu dulu. Oi, nak ke mano kamu ru? Udemkan kudai gawe kamu ru. Ai, ke lorong bebini kamu ru. Ai.